Khuaza ramkip um unau hna damin nan um cio hna maw? Lairam Media Group Lawngtlai in nan kut kan i tlaih hna. Zarhkhat chung thawngthar phuannak kan phan ṭhan cang. Thawngthar reltu hi Ngur Nun Sang ka si. Tu ahcun thawngthar biatlang ngai hna u sih. Tluang te le buainak um loin chokhlei kut hman a si. Lai Student Association Sub Headquarter Bungtlang South nih Bungtlang South HSSLC Exam Center zohfelnak an ngei. DO nih media le political party aiawh hna Lok Sabha thimnak a hung um dingmi kongkau ah biaruahnak a ngeih hna. Lungtlai ah National Immunization Day hman a si. Leilung a him le him lo seh hmangin hngalh khawh dan cawnnak ngeih a si. MP election timhtuahnak cu kalpi cuahmah lio a si. One Championship MMA teinak a hmutu Ṭial Cung Thang an don i an puak. Indiana ah Naga peih pathumnak le peih dawh bik laksawng a cotu Rung Lian Ceu an don. Tu ahcun thawngthar tling in ngai hna u sih. Tluangte le buainak um lo tein chokhlei kut hman a si. Vaute ni 14 in ni 15 ah khan Sangau khua Sentet fiang ah chokhlei kut a voi hnihnak cu tluang tein lim a si tiah thawng kan theih. Hi chokhlei kut hmannak ah hin kutpa ah Pu Ti Za Kung CEM LADC hman a si. Chokhlei Queen le King thimnak ngeih a si i, Chokhlei Queen ah Laltharmawi Ceural khua a si i Chokhlei King ah B Laldinglian Sangau ṭhi hna an si. Nihnih chung tuah a si i mipi zong tam ngai an chuak kho i kum hmasa nakin mipi nih an sunhsak deuh i khuadang hna zong in an a hongmi an tam ngai tiah thawng kan theih. Sangau in Sentet fiang hi a thlawn in cuannak motor service ter a si. Hi chokhlei kut hi Lailam a phunphun le Lai nunphung hmuhsaknak caah hman a si i Sangau khua kiangkap i YLA mino hna nih nunphung lam hmuhsaknak le Lai pupa lentecelh hmuhsaknak hna ngeih a si i Lai hlasak thiam hna zong nih hla le zai in an oih hna i nuam ngai le lunghlai ngai in caan an hmang ko tiah thawng kan theih. Lai Student Association Sub Headquarter Bungtlang South nih Bungtlang South HSLC Board Exam Center zohfelnak an ngei. Vaute ni 15 ah khan LSA Sub Headquarter Bungtlang South hna nih cun Government High School Bungtlang South i HSLC Exam Center cu zohfelnak an ngei tiah thawng kan theih. Hi caan ah hin Bungtlang South High School Headmaster le Exam Center lutlai Pu B Lalmuan Kim he tonnak an ngei kho i social media le exam ning thingfel lo Chimceih a simi kongkau hna le exam phunglam hna chimṭinak a ngei kho i exam center nawlngeitu hna nih hin ṭha tein rak cunglang in exam an ngeih dan ningcang le room duty an i chiah ning hna zong chimfiahnak an ngei. I an tuah bal lomi bantukin tukum ahcun room pakhat ah exam invigilator zong pathum lengmang chiah an sinak kong le kum dangnak i an ṭhanchoh deuhnak kong hna an rak chim hna. Hi pinah hin Bungtlang South High School nih cawnpiaktu an i deih lonak kong le cawnpiaktu tling deuh i an ngeih khawh nakhnga LSA nih cozah lei zong cawnpiak dingin an rak nawl fawn. LSA Sub Headquarter Shillong Meghalaya hruaitu thar cu ni sawm vau tini ah tluang te le felfai te i ngeih a si i 2019 to 20 chung i hruaitu dingah general election nih a thim chuahmi hna cu a tanglei bantukin an si. President Leldin Pui Fambawl, Vice President R Lalropiang, Secretary NT Zoramthang, Assistant Secretary C Lalvenhim, Financial Secretary Hadasi S Thar, Treasurer Cindy B Lalremmawi, Advisor Pu F Lalthanpui hna an si. Shillong hi LSA chuahkehnak le hramthawknak hmun a si i kum 50 ling cu an rak dir cang i a hlan ahcun General Headquarter a si nain atu ahcun Lawngtlai khuapi ah ṭhial a si. LTSTF hohatnak in LADC complex ah thiannak zarh an ngei. Lawngtlai Town Sanitation Task Force hohatnak in Swachh Bharat Mission Urban thianhlim cawnpiaknak ngeih cuahmah lio a si i hi thil timhtuahnak pakhat si ding in Vaute ni 12 zing suimilam 7 ah Lai Autonomous District Council LADC office le complex ah thiannak tlangrian cleanliness drive ngeih a si. Hi tlangrian hi LADC Executive Secretary Pu H Lalram Eng nih onnak a tuah i LADC tangah a ṭuanmi officer le staff tam ngai chuak kho in LADC office. Office pawngkam thiannak an ngei. Lawngtlai ah National Immunization Day hman a si. Vaute ni 12 ah khan Lawngtlai Immunization Day NID 2019 cu Lawngtlai Electric Veng Anganwadi Center ah Lawngtlai DC District Task Force Immunization Chairman Sifawn Pi Sashenka Ala IAS nih cun Lawngtlai District hrangah hungnak a ngei. Lawngtlai DC nih cun ngandamnak ding caah sivai dennak lak a ṭhatnak kong chim in nu le pa hna nih biapi a chiah i sivai dennak sii cu hrelh ngei lo te i kan fale lakter awk a si. NID hunnak caah zenghri dennak oral polio vaccine cu ngakchia pathum hna sinah amah nih a pek hmasak hna. Hi caan hi Lawngtlai Chief Medical Officer CMO Dr. Lalthlamuan nih caan a hruai i zenghri cu India ram in doichuah si ko cang hmanh seh kan pawngkam ram hna nih an ngei rih caah kalpi lengmang a si rihnak kong a chim i Lungtlai Child Development Project Officer CDPO Pi Hlawn Ci nih cun lunglawmhnak bia chim. Zenghri dennak cu ngakchia kum nga tanglei sinah pek a si. NID 2019 i zenghri dennak pek ding Lawngtlai District target cu ngakchia 1,4693 an si i hridennak hi peknak ding booth 196 ah Health Department le Anganwadi rianṭuantu hna nih an pek hna. Hi ni i booth ah anmah a kal kho lomi hna cu thaizing ah an inn ah kal hnawh i pek an si ṭhiamṭhiam i booth level le home visit i a ti ṭha bik hna sinah lawmman peknak zong an ngei ṭhan. Leilung a him le him lo seh hmangin hngalh khawh dan cawnnak ngeih a si. Vaute ni 15 kum 2019 ah khan Mizoram Remote Sensing Application Center MIRSAC hohatnak in Lawngtlai DC Conference Hall ah sehhmang i leilung chiatnak laki khuapi him le him lo cawnnak le cu he pehpar i khuakhan ningcang Digital 3D Terrain Modeling and Mapping and Hazard Risk and Vulnerability Analysis kongkau workshop tuah a si i cozah department cheukhat hna pinah Lawngtlai khuapi chung sangkip VC le YLA aiawh hna an i tel kho. Hi caan hmannak hi Lawngtlai Shop Deputy Commissioner Pu Lalsanglur MCS nih caan a hruai i MIRSAC Aizawl in scientist pahnih Pu R Lalfamkim le Pu Lalramdin hna nih satellite hmanthlak hmangin ram leilung ruangam le tuaktan 3D terrain mapping le Lawngtlai khuapi i hngahchan leilung an cawndan hazard risk vulnerability analysis hna cawnpiaknak an ngei i Lawngtlai khuapi i lirhngin a tlun tikah ṭihnun biknak hmun le chiatnak ngan deuh a tlun lonak hnga caah i vennak ding i timhtuah chung hna hmuhsaknak ngeih a si. Lawngtlai ah PMMVY IEC campaign rally le Poshan Pagoda rally ngei a si. Vaute ni 15 2019 ah khan Lawngtlai Chonhuveng ah Social Welfare Department SWD hohatnak in Pradhan Mantri Mantru Vandana Yojana PMMVY IEC campaign rally le Poshan Pagoda rally ngei a si. Hi rally ah hin Lawngtlai District Program Officer ICDS Nodal Officer PMMVY Pi Vanlalhruai le Lawngtlai Child Development Project Officer CDPO Pi Hlawn Ci hna hruainak in SWD i rianṭuantu hna le Conhu khuatlang mipi hna nih caan an hmang. PMMVY tangah hin 2017 hnulei ah naupawi le nausen pom hna sinah nu le naute zohkhenhnak dingah bawmhchanhnak tangka thong nga pek khawh a si i PMMVY tang i hamṭhatnak dong dingin mah le umnak veng cio i Anganwadi Center nai bik ah naupawi ṭangin ni 50 liam hlan ah min pek ding a si i hi bantuk hi cozah le midang sin i bawmhnak a hmu liomi bel nih cun hal khawh a si lo. Poshan Abhiyaan hi Multi-Ministerial Convergence Mission siin a timh bikmi cu 2022 ah India ram hi taksa nih a herhmi chambau lonak ram malnutrition free country a si khawhnak hnga ding caah Anganwadi Center kal tlangin hmalaknak pakhat a si i Lawngtlai District zongah kalpi cuahmah lio a si. MP election timhtuahnak cu kalpi cuahmah lio a si. Lok Sabha MP thimnak a hung tlung dingmi cu Lawngtlai District chungah kalpi cuahmah lio a si i Vaute ni 11 ah khan Lok Sabha thimnak 2019 ngeih dan ding phuan a si cang ruangah Lawngtlai District Election Officer DOP Sessionka Ala IAS nih Lawngtlai District chungah thimnak he ai pehtlaimi ṭuanvo a ngeimi nodal officer ding hna cu Lawngtlai DC Conference Hall ah tonnak ngei in an rianṭuan dingmi cio chimhnak caan a ngei. Vaute ni 11 ṭhiamṭhiam ah khan Flying SWAT Team FST le Static Surveillance Team SST hna cu Lawngtlai DC Conference Hall ah tonnak ngei in Thimnak ding i a herhmi i chimhnak le cawnpiaknak ngeih a si i FST le SST hna nih hin MCC nawl a buarmi an umnak hnga lo zohfelnak an ngeih peng tawn lai i nawl a buarmi an um ahcun phunglam ningin dantat an si lai. Vaute ni 12 ah khan Lok Sabha thimnak a hung um dingmi ah candidate hna campaign senso tuaktannak ding caah Lawngtlai District chung i hman ding thil man khiahnak rate chart cu Lawngtlai Additional DC Dr. Andrew H. Vanlaldik MCS hruainak in Lawngtlai DC Conference Hall ah tuahfel a si. Hi caan ah hin political party vialte sawm an si bantukin an i tel kho i campaign nak i hman ding thilri le tangka hmanzat ding hna rikhiah le ceihṭinak ngeih a si. Lawngtlai District chung i polling station 165 ummi ah polling station 157 cu polling station pa ngai a si lio ah polling station pariat cu nu lawng duty nak ding Dingdi polling station a si lai i polling station kip ah official pali lengmang duty ding a si lai i duty a ngei ding hi Lawngtlai District pumpi ah mi 160 an si lai. Reserve ah mi 168 he an dihlak in mi 828 ruat an si. Indiana ah Naga paih pathumnak le paih dawh bik laksawng a cotu Rung Lian Ceu cu an don. India ram Naga paih ah pathumnak le paih dawh bik laksawng a cotu Rung Lian Ceu cu March ni 14 ah Indiana vanlawng tual ah Chinmi nih an don tiah kan theih. Peih Ṭhawng Rung Lian Ceu WPC hotu Pu Ang Cung le Pastor Tin Za Peng cu Naga Peih an kalnak in US lei ah an kir. March ni 14 zanṭim ah Indianapolis vanlawng tual an phan i Indi kha upa khua mino WPC CYO CHS le Vanmi Production nih airport ah an don hna. Rung Lian Ceu nih pathumnak laksawng nuaikhat le peih dawh laksawng sangkhat a co. Tutan Nagaland i peihmi hi Chinmi nih a hmasa bik miphun dang le ramdang sinah kan i peih a si. Rung Lian Ceu nih champion a co lo nain Naga miphun thinlung ah Rung Lian Ceu hmunhma a la kho bik. Champion a cotu pa nak zong in amah thapetu le a uartu an tam deuh. Amah aa peih caan paoh ah zohtu thinlung a ṭhangh in a hip khawh tuk hna caah dai tein an zoh kho lo. Amah min lawngte an au tiah kan theih. Rung Lian Ceu nih Naga pe in laksawng a comi zapi CNF le midang a hlut dih hna. CNF sinah sangruk, Hakha lei in a rami sinah sangkhat, Delhi lei in a rami sinah sangthum. Peih dawh bik laksawng a comi sangkhat zong aa pai vemi Hrang Tin Thang a ṭhenh dih. Hi pinah mah pumpak tangka sangkhat zong Delhi Chin Community a hlut hna tiah kan theih. Rung Lian Ceu hi voi 15 tluk aa peih chungah voi 12 champion a co cangmi a si. One Championship MMA ah teinak a hmutu Ṭial Cung Thang an don i an puak. March ni riat Yangon ah tuahmi One Championship MMA ah teinak a hmutu Salai Ṭial Cung Thang cu a chuahnak khua Cin khualipi Hakha ah a tlung. March ni 12 zing ah khuami nih sunglawi ngai in an don i an puak. Ṭial Cung Thang cu March ni 12 zingka ah Hakha Man motor in Hakha a phan. Vankulh lam Hakha khualuh hauka khuacuannak view point i khuami minung 200 hrawng nih sunglawi ngai in an don. Hakha khuanu khuapa CYO khuathar mino le chungkhat sahlawh nih an don. Amah caah an phuahmi Lai hlapi le vorh hla an phuahmi saknak zong donnak hmun ah an ngei kho. Khuanu khuapa nih siseh, CYO nih siseh, khuathar mino nih siseh, chungkhat sahlawh nih siseh, Laipuan ainak lukhuh, chinnak, pangpar oihnak tibantuk an ngei cio. Henry Van Ṭhio parthlam cungah kai in khuacuannak a ngei. Lai innka lawng cungah Lai nunphung laam in lampinak an ngeih. Cu hnu ah khuacuannak Lai innka lawng in khuathar tlunnak inn tiang an puak. Phung ningin nu lawng nih puak a si. A dongtu he chungkhat sahlawh. Acawh he thaithawh i hrawnṭinak zong an ngei. Ṭial Cung Thang hi Hakha ah nithum hrawng a caam i cu dih hnuah Kalay lei in a kir ṭhan. Chin cozah le Hluttaw zung nih Ṭial Cung Thang upat conglawmhnak roca le singruk laksawng an pek. One Championship MMA ah teinak a hmutu Salai Ṭial Cung Thang cu a chuahkehnak Chin ramkulh khualipi Hakha ah a tlung i Chin ramkulh cozah le Hluttaw zung nih conglawmhnak roca le singruk laksawng an pek tiah kan theih. March ni 12 zanlei sang suimilam 4 tluk ah Chin ramkulh cozah zung mileng khaan ah Salai Ṭial Cung Thang cu Chin ramkulh cozah bu min in upat conglawmhnak roca le tangka laksawng 30,000 an pek. Hiti kan peknak cu One Championship MMA i teinak a hmuhmi ruang le Chin ram le Myanmar ram a cawisangtu le min a ṭhattertu a si ruangah a si. Amah pumpak hrimhrim zongah Chin ram a rak tlawn caah atu bantukin kan pek hi a si. Upat conglawmh awk a tlak hrimhrim zong a si fawn, tiah Chin ramkulh chimnak nawlngeitu Minister Sio That nih a chim. Salai Ṭial Cung Thang hi Chin miphun lawng si loin Myanmar rampi min a ṭhattertu le a kan cawisangtu a si ca le atu bantukin teinak a kan hmuhpiakmi hi conglawmh upat awk a tlak taktakmi a si. Cu ruangah Chin ramkulh Hluttaw zung le Chin ramkulh upadi bawizik nih atu bantukin conglawmhnak upat peknak kan tuah hi a si. Laikawt angki conglawmhnak roca le tangka 30,000 kan pek tiah Chin ramkulh Hluttaw Speaker Pu Zo Bawi nih a chim. Kha vial kha tuten ah thawngthar kan hun thlah khawhmi cu a si.